Esimesel aprillil toimus Eesti jalgpallis uskumatu sündmus. Meistri liigas lõi värava Eesti oma Ronaldo. Et Ronaldo isa nimi oli Roland. Ja mina tahtsin nagu isa nime järgi hakata nime panema ja tekis mõte nagu paneks O lõppu, tuleks nagu Rolando siis. Minu ema Liivi, tema ütles, et paneb ikka selle N tähe sinna keskele. Ja siis tekiski nimi nagu Ronaldo. Eestis on aga veel 37 Ronaldot. Nende keskmine vanus on 10. Kõige rohkem on Ronaldosid sündinud juulis. Tervelt 7. Juhus. Aga noh, jalgpalliga ei olnud mitte mingit seost ja Ronaldoga nagu. Meie Ronaldo läks ajalukku aga rohkem kui ainult oma nimega. Temas sai Eesti jalgpalli meistriliiga noorim väravalööja. Ronaldo klubi Pärnu Vaprus mängis meistriliiga neljandas voorus Sillamäe Kaleviga, kui treener lasi noore ründaja 8 minutiks platsile. Ei, seal on nagu midagi kõhelda selles suhtes, et me olime 3-0 taga. Ja mängu teisel lisaminutil sai Ronaldo söödu. Ja siis ma silmanurgast nägin, et väravaht oli vastu. Ja sain kuidagi oma vasakale varba õnnelikult vahele, nii et põrkas värasse. Sellega lõi 15-aastane Ronaldo üle 16-aastase Raio Piiroja rekordi aastast 1995. Ja seda oma debüütmängus. Juhtus nii. Oli õnnelik hetke. Olin õigel ajal. Õigus kaasa. Kuna Ronaldosid on jalgpalli ajaloos olnud juba palju, siis on muidugi tähtis küsimus. Milline on meie Ronaldo, lemmik Ronaldo? Kes ta on? Ta on tolle praeguse jalgpallur ja ta on üks parimaid. Ja ma tahan kunagi sama kaugel jõuda kui tema.